Nyuma ya kumwaa mathaa 24, aromba urekeri untu buria butironeka kwinainia. Gavana wa Meru niwe Mutuma M'Ethingia, nandi mubangania wa kiama kia DCP Mithika Linturi gukurukira wakiri wawe naandikirite Mutuma baruga na kumwaa ntuku 7 arombe urekeri kwa you bacemanie kotini. Ntuku ya kiumia nthiru, Mutuma naaturire Nturi kagita karia baari na munini wa Rais Kithure Kindiki na kuuga Linturi niwe waaithirie supermarket ya Magunas mwaka muthiru, ikarika riria rithuritie babaingi. Ii ya ii, twararia nkurumanio imwe ndiukwa. Buria bwanjiririe ta nkirithano kienine gia siasa kwombika nandi bugatuika ntintikano nthingone cia koti. Jumapili nthiru, Gavana Mutuma M'Ethingia, uria wakaraga ta aka ojuri ni kirundu gia siasa, naarutire miario iria erekeretie kiri mubangania wa kiama kia DCP, Mithika Linturi. Mithika Linturi no ethacia Magunas. Mithika Linturi no etheria Magunas. Thikirei. Atimenya miario iji ntuku 2 nyumene ikeja kumuthingata ta mwamba uria athingataga mugendi utuku. Ntuku ya igoro, Linturi uria uronekaga kujurwa ni muthuro na arekire gikaro na andiki ba nteto, akia Mutuma mathaa 24 kuromba urekeri na kweberia miario iria aaritire kumukonia. Kugeokinya thaa 8 ruuju, Mutuma, tuti na apology ya yau. Tomorrow by 4 p.m. you receive barua ya wakili bakwa yokwa 7 days notice. Kwethira uni utimbibua uria ngukwira. Na inya from there ndi nendi kurema, from there gwita mbere, rimenya ngarama ikambiria gwitia. Nayo ntuku ya narua, Linturi noojurite migambo yawe gukurukira baruga iria itukinyirite aja Weru TV, yaandikiri Gavana Mutuma gukurukira wakiri Mutuma Gichuru. Baruga iji nitariritie charuruku migambo iria yonthe Gavana Mutuma aritire na uria yumbikia gutaurwa, na nkuruki uria yakirite Linturi riitwa ntaka ni kwithirwa ni mutongeria wa nkathi cia iguru uri heshima, na riitwa riawe nibu utonga buria bunene buru niuntu nirio atumagira gucwaa twanya twa utongeria. Gavana Mutuma nandi naei ntuku 7 kuthinga ruthingo kana nyomba ikoboke na njira ya gwikwa koti, indi jaria eeri athithie jatikai najo nijo jaja. Mutuma nakurua kuromba urekeri imwe kwa imwe gukurukira TV na redio cionthe iria ciakamatire ntumiri iji. Bwa jairi nakurua kwandikithia ntumiri ya kwirira kwawe gukurukira ngathiti ijiri iria cithomagwa ni antu babaingi. Nakurua gwita ntumiri ya kwirira kwawe gukurukira mitandao yawe yonthe ya kinandi na gukurukira mitandao ya thirikari ya kaunti ya Meru. Nakurua kwirira imwe kwa imwe kiri mucemanio jwa gisiasa juri na antu bang'ana uta baria bari o kagita karia aritaga miario ya kuthukiria Linturi riitwa. Mutuma nakurua kuuga ni mung'ana jwa mbeca ing'ana akwendekithia kuria Linturi niuntu bwa kumuthukiria riitwa, na riendekithia riri no mwanka rijanie na gwitikiria kwawe ati kama nathukirite Linturi riitwa, kenda bomba gutarania mathabu ja athara iria itonyete. Bugwetera nandi ni kwona kethira Gavana Mutuma akaeja na macokio jawe kana kuthingatira mendekithia ja baruga iji, kana ntintikano ya bairi baba baria ntuku cia rua barari anyanya ba siasa ikathirira nthingone cia koti. 7 days ciathira, twatirimana kotini.